Kidam tang chitti ni phai kre hiniar ni por phai ke thomra chitti malom pen karli tang baburam kro ka chiki momen pen ke cheng siang deng prize money football tournament ke pathu ke pangcheng pon Phuloni constituency ke parlo habi kro pathu klamalong jirsong club hin pen chipatir pi ponsi bangso football pathu ponno Bangso along aluhi sar poman pen ke chitong dun Phuloni sports association mai phu rajan tongbi habi kro arong sa raj singh kro tum chitong dun Kicheng si ki pathu pon along Karkok FC la pen Dogmoka atur kimi FC ang bongsi pathu pon lo na pen Dogmoka atur kimi FC atum goal plian thaplo hala pu Karkok FC atum goal isian si ke thap unchot ajok Dogmoka atur kimi FC atum si chepahai pon lo ke pathu esek mesen pen ke pachun ponjia phan pura ke langchari to na phan referee atum lake Prabir Datta alongbar Nursery Nabin Ramchari la pen Dhananjay Khaklari atum si langchari pon lo Karlitang Baburam Kro Langsung Memorial TV si alang itum laso Baburam Kro kan kasing hontektik kakin sudo adone selang itum ini pathu pangcheng kono football Langhin pen sarbang ring pi Karbiang Long Life